Halo guys, jumpa lagi bersama saya Dedi di channel YouTube Kampung. Nah, hari ini kita berpetualang guys. Kita ini buah tempuni. Seperti biji kebedak guys. Wow. Segini hebat. Asam manis ya guys ya. Pohon yang berumur ratusan tahun guys. Kita berada di hutan rimba. Sapero. Kalau di rimba seperti ini guys ya, kenampakannya. Tuh. Menemukan akar ini bisa diminum airnya guys. Ya guys, kalau hutan jumpa akar ini baik untuk obat batuk ya guys ya, obat batuk dan obat-obat lainnya. Rasanya seperti air biasa dan cocok untuk obat haus ya guys ya. Obat batuk alami guys.
Wow, ini obat batuk guys ya, obat haus juga.